अहानबदा हजिक फाउगी मरुइबा पाउ अवांग नोंपोकी अहानबा ओइना कोविड-19 मरम ओइदुना आसाम दा मियोय अमा लैखिद्रे इंडो म्यांमार ngamkhaida कोविड-19 गा मरी लैनना संबल खाजिनबा लेप्ट्री अमदी लेंगाकना पिरकपा चेंग मियामदा मपुंग फाना फंगनबिउ सेल ओइना नत्रगा चेंग ओइना ककपगी ममी अमा तारकपा लाइबक थीबनी हाइना इचमगी हानिकी प्रेसिडेंट नोंगथोंबम राजेंद्रना फोंदोरकली खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुंगथिल की पाउ मियेंग ताबिरिबा सिंबु विद्यापति न तराम ओक्चरी अमदी हौजिक फाउबगी मपुंग ओइबा पाउसिंग मियामदा संदोकना पिजरी अवांग नोंपोक स्टेट सिंगी अहानबो ओइना आसाम दा कोविड-19 न मरम ओइरगा मियोय अमा ngarang लैखिद्रे हाइलाखांडी डिस्ट्रिक्ट तगी चही हुंफुमंगा सुरबा मियोय असि ngarang सिलचरदा लाइकनबा ngamdana लैखिदबनी लैखिद्रबा फैजुल हक बरवेन सिलचर मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल दा लायंग चथदुना लाखिबनी महक अतोप मियोय कुनिपान अमगा सऊदी अरेबिया दा चलुबगी ट्रैवल हिस्ट्री लैबा मियोयनी मसिदा सुनतना दिल्ली की निजामुद्दीन मार्कर्स दसु सरुक यारुबा मियोयनी मिसी अदुगी मतंग दा आसाम की हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर हेमंत बिस्वा शर्माना नुंगाइतबा फोंदोरकली हौजिक स्टेट असिगे ओइना पॉजिटिव ओइबा मियोय कुनगमापन लैरी स्टेट असिगे ओइना मियोय अनि पॉजिटिव ओइरमबदगी थांगमैबंदगी नुपी अदु अहुमलक सुबो ओइना टेस्ट नौना तौबदा कोविड-19 नेगेटिव ओइखिबा लैरे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन टेक्नोपल अमदी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट पुलिस अनिना कोरोना वायरस तगी सेक्शन न लैननबगी पांदमदा इंडिया अमदी म्यांमार लैबाक अनिगी ngamkhai paringgi लैबा अहोबा मफमसिंग ngarang इंडो म्यांमार बॉर्डर पिलर नंबर मरिफुदगी हौरगा मरफुरिथोय अनिगी मरक्ता लैरिबा तोंगान तोंगानबा खुनसिंग बी बोनजांग विलेज क्वाथा खुनौ विलेज मोलफाई विलेज सिंगा म्यांमार गा फाउनबा अहोबा सिंग संबल खाजिनदुना मेंसिनख्रे लोइनना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन टेक्नोपल अमदी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट पुलिस अनिगी माइकैदगी बी बोनजांग विलेज अमदी एल मोलफाई विलेज सिंगदा चेंग सिंगसु मतेंग पांगलमखी अमरमदा कोरोना वायरस की संबल खाब की थबक अदुदा एसपी टेक्नोपल टीएच विक्रमजीत एडीसी मोरे एल मणिकांता एडिशनल एसपी ऑपरेशन टेक्नोपल टीएच कृष्ण टोम्बी एएसपी ऑप्स मोरे एम अमित मणिपुर राइफल्स आईआरबी 43 असम राइफल्स बीआरटीएफ की मियोय सिंगसु यावखी मियामदा येंथोकनबगीदमक लैंगाकना पिरकपा चेंग मियामदा मपुंग फाना फंगनबिउ सेल ओइना नत्रगा चेंग ओइना ककपगे ममी अमा तारकपा लाइबक थीबनी हाइना इचमगी हानगी प्रेसिडेंट नोंगथोंबम राजेंद्रना फोंदोरकली वाफम सिंगसे रिलीफ कमिटी अगेंस्ट कोविड-19 खुंद्राकपम असेंबली कॉन्स्टिट्यूसीना सिंदुना कैबी खुलन कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखिबा पोतचै येंथोकपगी थौरमदा फोंदोखिबनी केंद्र असिगी खुल तरुकता पोतचै येंथोखिबा अदुगा मरी लैनना राजेंद्रना कोविड-19 ngakthoknaba लैंगाकना लाउथोखिबा लॉकडाउन अमदी कर्फ्यू न मरम ओइरगा मियामना वारिंगै चैरक्ता मियामगीदमक थादारकपा चेंग मपुंग फाना फंगनबिदबा असे लाइबक थीबनी केंद्र असिगे अवाबदा मतेंग पांगनबगीदमक नौना हांगदोकलेबा रिलीफ कमिटी असिदा पुक्चेल चाउना कयान पुक्चल चाउबा कियाना रिलीफ कमिटी दा मतेंग पांगलकपा थागतनिंगाइनी हाइखिबगा लोइनना केंद्र असिगे वाटलिबा लैकाई कया अथुबदा पीबा लोइसिलगनी हाइखी मियामदा अदुग मणिपुर गवर्नमेंट दा अदुग लमदमसिगी मियामदा थामनिंगबदि करिनो कांदा गवर्नमेंट ना लेमना पिरको चेंगदो चेंग लेमना पिरगा भारा मतौ क्रमाय तौ लौबिरिबिनो चेंग क्रमाय तौ कखिरिबिनो मदु अखोय ममांगसु हंदोक पियोना हाइजगरे मदु अय हंदो मनेबगे अखोय थाजब लै अदु अथुबदसु अखोयगी लेमना चेंग पिरकदब लैरे मसिदा अखोयगी दोला दोली थीदना अयगी मिगी खाइदना राइन थीगी अखुबा मियंगदो थादोक पिरगा ngasiगी हालाना वानर मतमिसदि थोंना पीना फुंगनबिउ हाइबगे आफिल सिमदंगाई तौजरी कोविड-19 मरम ओइरगा लाउथोखिबा लॉकडाउन गा सागोनबा कर्फ्यू मनुंगदा खुयाथोंगदा लैबा पान दुकान अमा ngarang numidang so faklaga दुकान मनुंगदा लैबा सेल अमदी पोतचै हुरानख्रे हाइरी थौदोक अदुगी मतंगदा नोंमाइथेम सुरजितना
tamthiraba laisat asina maram oiraga miyamna asuk waraba tanpham asida dukan gi so faktuna potchai huran khiba asi laibak thibani haiki as police na akhoi gi nakan gi awang thangba sida police ki post ama lei moina phage ga di dum phaba yaba potne nungdang da chatok chasin tawbuda adum inganga na ubo jaga ne adu moju duty tawna uhodre habra kaino khangdre adu mayamna si amna waner matam sida sida akhoi gi dukan huran ba pham ba pochi kamana asman harassment pi bisidi pamde na ina hajini Sagolban Kendra ki ex MLA Dr. Khwairakpam Loken Singha gi midyeng makhada mahak ki kendra da lairiba meyam da mahak na ngamjaba chana thaknaba pochai kwa kaithel thiam lekai gi oina yenthoknaba gi damakta kwa kaithel thiam youth organization club ki khuthang da pochai sinakre Lockdown ga mari leinana Langthabal Phurama khongda leiba Chumthang Sports Private Limited na Mongsangai da leiba Always Home amadi BB Paul Mental Home da chana thaknaba potlam sing mateng pangkhre Anirak Suboina 21/1 Nauria Pakhang Lakpa Kendra gi MLA Subhash Chandra na pitharakpa chana thaknaba potlam sing Naharol Yaifa Lamjingkol NYL Club Haubam Marak Irom Lekai gi club ke member sing na yumthong khuding changduna yenthokre Wangkhai Kendra gi manung chana leiba Mantri Pukhi gi mafam singda COVID-19 ga mari leinana Y Rosona lanai senpham dagi chana naba potlam sing yenthokre Kendra gi manung chana leiba Kongpal Ningthaubunggi ward number 9 amadi 8 gi imung sing cheng phangdre haiba wakat lakle hiram asiga mari leinana ngasi Kongpal Ningthaubung Community Hall da pangthokpa pawgi mifam amada laikai asidagi laukrakpam memina Mamang chahigi Agastha fawba cheng piram laga ngasi fawba cheng pirakpa leitri COVID-19 lakpadagi cheng kg ahumdi pirakpa laikre miyamgi damak thadarakpa cheng kadai da chatkrabagi haina hanglakpaga loinana pithoktana thamliba cheng asi athubada pithok piro haina mari leinaba miyoi singi pukning chingsilakli Jiu koi khurai kendragi Ningthau Kopa Ningthau ka 1 number 8 ka 9 ga khoi thani pang ki sakthung je hoji phangdabana prajana sukyang wara matam sida akhoi charingai thangai letana ngong law na khange si hoji amari leba hoji ji onna ba email wari ba sina athung matam na khoi sakthung di pibiu haina ko non haijari Kai Samthong Kendra gi MLA L Jente Kumar gi mityeng makhada Young United Club kwa kaithal Moirangpure lekai gi member singna club asina konba yungthong chamaga yangkhai romda ngarang chana thaknaba potlam sing yenthokraba tungda ngasi lekai asigi anaba amadi asonba leiba imung sing khangatuna chana thaknaba potlam sing mateng tawkhre Manipur da COVID-19 na narakpa miyoi singbu athiba wahi khonda khak Ngangbida loinana tathi tawaina tawresi Kanglup Lining Nairoisi haina National Revolutionary Front Manipur gi Information and Publicity Secretary Sana Jawba Maitaina Thadorakpa Cherol amana Fongdorakli Cherol aduna makha taraduna Kanagumbana Laisat asna narakpa matamda aikhoina miyoi adubu thauzalga loinana thauna hapa wahaiga pangbaya ba mateng loinana minungsi Utpisi karigumbada khunai gi minok kiduna losinduna laikhrabadi aikhoi pumba laichat asina yausilakpasu yaribani coronavirus COVID-19 thengnabada Manipur khunai haujik phawgi oina mai pakli amasung laichat asi laksannaba mikup adu phawba khunai asina haujik loriba thaudang asi khongpham handanaba ireisa pumbada NRFM na ningsinlakli Laisat asibu thengnabada achauba thaudang lobiriba Dr. Singh Nursing loinana India pokringai sahi kuntragi mamangda poklakhiba Manipur Police na haujik laisat asi thengnabada lauriba thaudang amadi volunteer khwai pumbada kathokpaga loinana tawriba asibu NRFM na thagalakli Inat lining punsinaba loop Kanglai Pakna Chief Minister COVID-19 Relief Fund case oina lupa lising taraga taret mateng pangkhre hairi lup ki mahut silaga chalamba sanasam General Secretary Chitresor Laurambam Finance Secretary Ajit Sarangthem amadi Imo Khumancha Assistant Secretary na khusin nakhi
Regional Institute of Medical Sciences Students Union na COVID-19 ga mari lainana Chief Minister Relief Fund da sel oina lupa lising kun mateng pangkhre. Nakalamoromda Thobal Municipality Council TMC gi ward number 15 gi councillor Yumnam Santi na ward asigi yumthong Chanipal lom amadi bharada laiba sing yauna imung khudingda nongmada sangdaba chananaba thaknanaba pochai sing yanthokre. Coronavirus na maram oiraga wangkai kendra gi miyam na thengnariba isingi awaba kharada oirabasu mateng pangnabagi pandamda ngasidagi hauna Arun Enterprises ki proprietor social worker Thangjam Aran Kumar na wangkai kendra gi manungda lairiba imung khudingda ising piba hokre ngasisu mafam kayada piri loinena makhatana su awaba taraba imung kayada mateng pikhigani hainasu phongdokhi. Singjamai singamakha naurem lekai ki mau naha singna kumsi sehi ki yausang kumhaida lila taunaba lekai degi khairuba amadi kendra gi speaker gi loinabi Joymala amasung ward number 13 ki councillor Elizana hapirakpa senpham sing adu salai apunba nupi lamjing lup sanulal na Khusinnarakpadagi singjamai chingamakha naurem lekai mau nahasing amasung Sanuel gi thaumi singna lekai asid leiriba awa ana taraba ahal laman singda amasung mongsangai da leiba oles home gi ahan singda chana thaknaba potlam kaya mateng pangkhre. Malem pumbagi oina akiba laisat ama oiriba coronavirus asi namthadaba yade aikhoigi senba yadaba ithawni khanbaga loinana Masada akiba laitana miyamgi damak kathok piriba doctor nurse amadi paramedical staff pumnamakpu ipsagi sharuk ama oiriba public medical welfare committee na ikai khumnabaga loinana thagatli hawkhiba tha kharagi mamangda government doctor sing private hospital da thabak taudanaba public medical welfare committee na haizakhiba laire adubu doctor kharadi lanai hospital da thawa yauna anaba layengli Khudamoina Dr. Ayub Masamak Peace Hospital Porompata COVID-19 ki patient ama layang lamba asini. Maram asna Dr. Ayub pu ain gi matungina dandi pifam thoki. Natrabade government doctor sing ehenba paisa kharadami karaga private hospital da thawai yauna layang khigani. Masida sunatana hidak lang thaki stokis Pairiba singna hidak marang kaina phanganaba hotnabada achauba thodang lobiu miyamgi mateng pangleba police amadi manung matam chana miyamda pau yohaliba media gi istil announcing bu public medical welfare committee na thoidokna tawbimal khangbo uchari haina public medical welfare committee gi media coordinator Wycombe Rabina thadorakpa cherol amana phongdorakli Lamdam masigi mafam kayada COVID-19 na wahallaba miyamda mateng pangba leptri ngarang su Lilong Municipal Council Thawbal gi ward number 2 gi councillor Alhas Sahid Ahmad Elias Jugnuna ward asigi yumthong khudingda chana thaknaba polam kaya amasung thaknaba ising yenthukduna praja singi awabada kharada oirabasu saphanaba haiduna mateng pangkhre makhatana su miyamgi awaba kayada mateng pangkhigani hairi Honorable Speaker Yumnam Khemchan na Social Upliftment Organization SUO gi khuthang da pibirakpa ahumlak suba chana thaknaba potlam sing SUO volunteer sing na chatlaga lekai gi miyam da yenthokre COVID-19 coronavirus pandemic asigi waraba mikupsida manaba mityeng da lengaki maikaidagi pirakpa potlam sing waringai mikupsida club na miyamda yohanbada mateng pangjabani asigumba tengbang potlam asi yohanbage damak social upliftment organization gi maikaidagi honorable speaker bu thagachari haina secretary publicity na su phongdorakli hawkhiba sahi kuntra rom sida lamdam somdagi chatkhiba mahiroi sing thabak thiba amadi tauriba Maram amagi chatkhiba miyoi singbu hatpa karem naba phubiba chaibiba phamlan biba karem kathai nabiba thodok sing mathang thorakli asigumba yamna racial discrimination oiba thawong asi tholakpa matamda maru oina Delhi da westya lamdamgi mahiroi singna police ta taklurabasu thawsabidi haina aina thingraba lalholup revolutionary people's front ki secretary publicity Ruben Khumana thadorakpa cherol amana phongdorakli
Cherol aduna makha taraduna yamlaba sathiba crime kya lamdam asomgi miyoi singi mathakta chatharakpadagi Manipurgi MLA amaga MP amagana 9 January 2008 ta matam adugi Delhi gi Chief Minister Sela Dixit ka unaduna wafam mayam ama puthoktuna khangankhiba adubu Sela Dixit na Thawoidana madu Home Minister da khangankhige hairga themlaga thadorakhi Lamsingda Lairiba Wesya Lamdamgi Miyoi Singda Racial Discrimination COVID-19 Lakpadagi Chang Khanghen Henga Lakli Haibasi Miyamna Mitmang Maktada Tarang Uri Thorak Liba Thokdoksing Asi Wesya Lamdamna Indiage Loilam Oina Lairubana Tatiba Hantaba Mityang Pangbani Manipurna Masagi Ningtamba Hanjilaba Maromdom Lepchaba Laibak Oirabatada Indiagi Akuba Mityang Awat Anay Asi Kokpangamgani Aikoine Indiagi loi makhada nakchaba tangjaduna makhoida tilliba makhai asigumba natai sadaba thokdok kaya lepa leitana thoklakhigani amadi aikoida akhuba mityeng adumak yengduna leikhigani haina cherol aduna makha tarakli Paugi marak thana break amatang lauzari Khanghanjaba Lamjingba Hospital and Medical Research Institute Private Limited na Hauzik Oyiba Kudong Chadaba Kaya Asigi Yenglaga Miam Gidamak Hospital Asigi Maternity Ward Pung Kunmari Hangduna Miam Gitogal Taujaragani Adumakpu Hospital Asigi Atopa Department Singdi Service Lepchagani Hospital Asida Lakchangai Mamangda Makhada Pijariba Contact Number Asida Han Appointment Lobiu Amadi patient ka miyoi amadagi hena loina biraktanaba khanghanjari ba Lamjingba Hospital and Medical Research Institute Private Limited Rims Southgate Kombirei Kaitel contact number 8258967890 Hidak oina amadi thau oina animak sizinaba yaraba sangbrai thau fangbiragani sangbrai pambidagi sungba organic oiraba amadi side effect leitraba thau asina hiram kayada kanaba piri nungsang laikoi haksang chikpa laihau apomba phuri samkenba tonsil na chingba kaya laingbada kanaba piri thau si thakpadi yade akupa moral gidama contact tobiu sangbrai thau kyamgai maning lekai contact number 9366949811 Sangai Services Private Limited Yellow Mida Thabak Pirasi Thabak ta Chilau Thiroisi Adom na mayuk nariba awaba sing adu kokhan nabagi damak leijare Sangai Services Private Limited Yum gimi yamna leijade haibagi awaba lebiganu Yum gi darkar oiba thabak thoram sing tawbina ba sinmi nekpage khudong chaba phangbigani Manipur da ahan bo oina yamna hongna amadi yamna laina phone call ama khakna darkar oiba sinmi nekpa yabagi khudong chaba pijariba Sangai Services Private Limited ne pung kharagi amadi nongmagi waibagi khudong chaba su pijari ba service sing di any type of construction driver and home tutor available, housekeeping and house cleaning, pest control, catering service, electrician, carpenter, plumber, electronic repairing, haibadi, fridge, AC, water purifier asina chingbasing semjari, amadi, any type of labors available. Akupamoral gidama contact tobiu, Sangai Services Private Limited, Uripok Torang Mamlekai, Manipur 795001. Aikogi contact number 7005071 natraga 7005112 Aikogi email ID sangaiservices@gmail.com Break matung na makha taba pau pizari BJP Kisan Morcha ge Vice President amadi Medical Cell ge convener oiriba Dr. KSI Skala ge meeting makhada Kartik and Lyric Foundation na khundrakpam SC gi oina tha asigi mari dagi Hauduna Chatharak Bachana Thaknaba Potlam Sing Yen Thokpagi Thauramgi Makha Chatharakpa Oina Ngasi Kendra Asigi Paurabi Khunda Chathakre COVID-19 lockdown ga mari leina Churachandpur district ki Manung Chanba Charoi Kholen Chiru Khulgi Khunja Singna Bisnupur district ki Manung Chanba Ningthaukhong Chingda Hauba Manama Sing Ensang Napi Sing Tengbang Potlam Oina Ngarang Thilakre
Nambol Municipal Council Ward Number Amada Ward Asigi Councillor P. Aruna Devi Nasu Mahaki Maikaidagi Manamasing Chananaba Potlam Sing Asi Yentokre. Amaromda Kwakta area gi imung singda COVID-19 Relief Committee Kwakta na ngasi Chananaba Potlam Sing Yentokre. Bisnupur District ki Manung Chanba Taubul Kabui Khulda Yaripok Top Chingtha dagi Senjam Aboy Maitaina Mahak Masana ngamjaba Chananaba Potlam Sing ngarang khul adugi miyam da yentokre. Imphal Iski Manung Channel Laiba Sambai Belesta Health Camp COVID-19 Haina Sambai Khungangi Oina Hangba Group Asina Khul Asigi Imung Kunda Chana Thaknaba Potlam Sing yentokre hairi. COVID-19 ga mari lainana Wangkhem Kendra gi Yaripok Kekru Mathak Laikai Ward number 8 gi Miyamda Social Worker Laistram Domena Kekru Yairi Club ki member singa loina duna chananaba potlam sing yentokre. COVID-19 ga mari lainana ngasi Yaripok Municipal Council Ward number 8 gi Councillor Longjam Kamala Devi amasung Ward member sing Maibam Selung amasung Longjam Memchaubi Laimaga Khusam Naraga Ward Asigi yumthong singda chananaba potlam sing yentokre. Myanmar ngamkhai manakta khundariba bi bonjang khulda lenga ki maikai degi cheng ama phauba phangdana leiramle Indo Myanmar ngamkhai da khundariba khul kaya COVID-19 ga mari leinana ngamkhai da chathok chasin yahan khidaba amade lockdown laikhibana awaba kaya mayoknari nakal amaromda lenga ki maikai degi relief materials sing pibiraktabana khunja sing khamthengna wanare bi bonjang khulgi chief namson baitena phongdorakpada yumnak taramari leiba amadi imung chamaga kunlom leiba khul asida haukiba mamang thadagi corona virus na maram oiraga lockdown oikhiba amadi border thingjinbadagi khul asida nongma da changdraba yadraba chana thaknaba potlam sing walakpa matamda Myanmar da chatuna leirambani adubu haujikti khunja singsu corona virus ki badagi Myanmar romda Sanadre More Rom the curfew Laibana Dukan Kaitel Hangdre Masida Khunja Singsu More Chatpada Kudong Chadaba Asina Maram Oiraga Amuka Hena Awabakaya Mayoknare Hairi Ngasayuk Pongkiba Pause Singi Moreba Pausing Amuktang Puna Kangminasi Sangai Express CM na Janimsta lupa lakh kuntrabangagi mana lautokre. Deputy CM dega department punamak lautokre. NPP ki minister maribak resign tofang thoki. Kwamana Jeneba amasu bel de tarokre. Lelonge COVID-19 na naba adugi haksang pagatle. Huyen lanpau. Lengak paiminariba singi marakta yauba singna CM hunduna ngangnarapagi wato. Deputy CM na pairamba portfolio sing CM na paisinkre. Duty tawbada akiba abadi ninghanaba laite maram chadana yumgi mapanda thokpiganu. Itel Express aikoi coronavirus ki mayokta kanna lanthengnaribani. Soidna mai pakani matam kharadang khangminasi CM. Centena crore listing taramangagi COVID-19 emergency response package hawdoknaba ayaba pikre. Naharol gi thaudang Janimsta COVID-19 ki pesan mai pakna yengkhiba doctor amasung nurse team da lupa lakh kuntramanga reward oina piragani MLA local area development fund gi COVID-19 thengnanaba lupa lakh kunmanga sizinaba yaragani Sana Laibak Biren Chairubagi Joy Kumar dagi portfolio loina loktokre NPP gi minister sing from thadokpham tho ES Rajan MLA fund lupa lakh kunmanga fauba sizinaba yahankre Iraibak COVID-19 mai pakna layang kibabu ikai khomnaduna lupa lakh kuntrabanga piragani. Laibak ningbasingna yelakpadagi quarantine sakhidabani CM. Coronavirus ke lockdown manungda BJP amasung NPP chingkhaina bahangat laklay. Dr. Signa posting mafam da chatpiyu. Loisilakpada moray bapaw amukhan pizari. Awang nung puki ahan ba oina COVID-19 na maram oiduna Asamda miyoy ama laikhidre. Indo Myanmar ngamkai COVID-19 ga mari lainana sambal khazin ba leptri.
amadi laingakna pirakpa cheng miyamda mapung phana phanganbiu sel oina natraga cheng oina kakpagi mami ama tarakpa laibak thibani haina ichamgi hanagi president nongthombam rajendro na phongdorakli Hausikiti Times of Manipur na pizaba nungthilgi pau matang sa loisinjare ehenba pau ga loinana numidangi pung mapal da mu phangbigani